Este año es el tercer o cuarto año que escribo para la Itahtut Yotzei Turquía. Nuestro querido amigo editor Jakub Barocas sabe mejor. Durante este tiempo, creo que ya me conocisteis, que me place hacer shacaicas, que me place el arte, vidas reales y investigaciones. Hoy escogí una cantica muy vieja, ma inolvidable. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo estaré lejos, muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte después. Esta cantica es un bolero escrito y compuesto por Consuelo Velázquez Torres, inspirado de una aria de la ópera Groyescas que cuenta un primer amor platónico, un amor solo de una parte. Consuelo Velázquez Torres nació el 21 de agosto de 1916 en México, en una ciudad nombrada Jalisco, con un maravilloso talento de nación de música. Apenas tenía 4 años, sin tomar ninguna lección, pasó al piano y cuando tenía 6 años dio su primer recital de piano. Después de escapar la primera escuela, entró al Conservatorio de Bellas Artes y escapó su estudio de piano con premio de honor. Una buena pianista de música clásica. A ella la esperaba una carrera y un avenir maravilloso, mas para ella la fama no era importante. Para ella era importante solo el amor. Después, en el año 1940, apenas tenía 25 años, mirando una ópera de una aria, le vino una inspiración
y compuso esta cantica inolvidable de amor, Bésame mucho. Ella cuenta que el fin que compuso esta cantica no se tenía besado con ningún hombre. Años y paños, todo el mundo creyó que esta cantica es española y es escrita por un hombre, porque en muchos países Consuelo se consideraba como nombre de hombre. Bésame mucho es una cantica mexicana y compuesta por una mujer muy fina, muy amable y corajosa. Esta famosa cantica fue interpretada por grandes figuras como los Beatles, Frank Sinatra, Andrea Bocelli y Nat King Cole. Consuelo no quedó solo con esta cantica, compuso más muchas. En un entorno dominado por hombres, sirvió en el Congreso y penó por los derechos de las artistas. Malgrado su reputación, siempre prefirió vivir una vida simple y se dedicó a su familia y al piano. El primer registro de esta cantica fue por Emilio Tuero. Emilio nació en 1911 en Santoña, España. Él fue actor y productor de canticas y álbumes de muchos cantantes, sobre todo del grupo Beatles. Consuelo Valescas murió el 22 de enero de 2005 a los 88 años. Cuando le demandaban, ¿cómo viniste a este puesto?, ella les respondía siempre con las mismas palabras. Nunca no fui bohema, siempre fui romántica, todas mis obras venían del profundo de mi alma. Enveranada buena.